Namai episode kena i damwang neu da, kedei peirei lungwangbe gu raha ze. Kedei peirei lungwangbe gu raha mai kiang ka i episode 1 ge i dam keu dibe gene namai i 2 dam tok te deu da. Mai kiang ka i dam keu dibe kedei peirei ge lungkeube, hedui hemi, zai kedei tewpatbe mâ pela leine i dam keu di da. Zai chipau ting ge pesin perin tew ze ’nggeuki hang zai ’ngkau kau tew, teleu ze bam i dam keu di da. Chige i pesin perin tew ze mai episode 2 gene dam ’ntuk te de ra de lei. Chipau ze pesin perin tew ze penui teleu keu ze bam ting ge, ’mpuiki hang du teleu mak sia lei ze penui ’mpuiki hang du kateleu se lei. ’Mpuiki hang du teleu ai, acheu dege, chi ’mpuiki kateleu mai heneu ze ’mpuiki tew mak peu bi ziegene, heneu za ’mpuiki lia kabe luage, zai ’mpuiki lia dau lak se lei, ’mpuiki lia kage lia ka hung se lei, chi heneu pa ’mpuiki tew mak peu ne se lei, acheu ze rang lei. Zai chipau ting ge, tingmuî tingba hang de daigum tak tew ra lau ze, tingmuî lui bam tut kami, tingba lui bam tut kami daigum tak tew ra lau penui heki su dai dege, tinghakpui ne, pei tingmuî ne tingmuî ’nzup la rek tet te, tingba ne tingba ’nzup la rek tet te lau ze, acheu bei dege, hangchame ne tezi ki ’mpui cheu lei, hangchame ne kenia nia ’mpui cheu lei. Chipau kenia nia ’mpui ze ’nrui heleupui lang ze lei ’nda ting a, kane, ting a chei da. Azangpui ne ya, sia dau lak lei ze, tingmuî ting du bam, tingba ting du bam ra lei de acheu beibe ziegene he nang pethâu lei ze hangkat wang kemiai, kemiai se lei. Helu ze hepaiping gu lam heki wang dage, hepaiping ze peping put pe zu ra rik acheu ra mei, nune peping ga de pepum, peping katpui ting pepum lui acheu ra mei, ze heki su dai dege, tinghakpui ne, he pei ze, puti ne put pe zu la ra rik te, put mak ne pei katpui ting du acheu dai ne iu lei, tinghakpui ne acheu dai bei ge, chi kenia nia ’mpui, tezi ki ’mpui zene, ya, acheu a dau lak lei, pesui kat ke pesie dang, pesui kat ke pesie dang ma, pesui kat ke pesie dang seu, put ze bam, pesui kat ke put mak seu ze, dang ai, zai, pesui bam mai acheu ra yi lei, ze acheu dai bei ge haine. Eu lei, nang rangbe pethâu de lei, ze, hangkat wang kemiai, kemiu, kemiu ge kenia nia ’mpui, tezi ki ’mpui ze, ’nrui heleupui lang bam ze kemiu miu kachei ze kemiu keu ’nta se lei, seu ze. Pesin perin mâ pela leine acheu damkeu kam a lu dega. Aipau ze kedamkeu kam ai dibe, pei ze pie rabe kau hang ze, ga ba dau lak ku ge lau, pie rabe kau hang mâ mak ka dau lak ke lei ze penui acheu dai lu ze, ei ze pie rabe kau hangge ze Tingwang ne langkeu dai bei se lei. Tingwang ne langkeu bei dege chipau kedei ze pie se lei. Aipau sui ge kecheîna kesingbe ram lei ze penui, anui tai lei anui lei ze kakeguakbe lamui lei, acheube la lei. Henai ting gu Christian ting gu pa kai dege anui pei le tew keguak lei, kacheu bane Christian ting le ’ndabe tibe sai su ze Christian ting gu pa kai dege anui da seu kakeguakbe lamui lei, se lei. Kacheu bane Eden kere rei lau ze kacheu lei, seube du anui da du ’nda du saseu. Zai apau ze pei rei lau du saseu, pe ge anui du apau sui chi kakeguak lei, Eden kere pu mi nune, apau kedei peirei pela leine teleu kamme lu rei lau kacheu mi anui du chi kakeguak lei, ze kacheu lei. A chipau rei ra hang ze, zina teleu kamme lu ga apau rei ra hang zina langkeu bei ze, zina ne chi de rei de se lei. A chipau peu zi zene chemai napeu seu ze, pe zi azangpeu, chemai napeu seu ze azangpeu ne rei de lei ze azangpeu lang ai bei azangpeu ne rei se lei. Rei bam dege, Tingwang na ram ne pie lu ze pie keu dege, yawi zena peu de ni. Pe karunne bam sia sia bam tat perua lamui lei, pe pam hang teleu de mak ka sia lei, ze acheu dai bei ze, pe pam hangge teleu gai dai bei, pe pam hangge teleu dai bei zene, Hera tingrangpui seu ze, pe pam hangge teleu dai se lei. Pe pam hangge Hera tingrangpui seu ze teleu dai bei dege, azangpui penai bam, bam se lei. Achi Eden kere hangcham ma rei lei seu hangchamme ne, Eden kerie lei be du si ma lei, anui pau paî gu sadiakbe du, a pau pela leine ’ndam kam mai lu ze, aide rei ra hang ’ndam mai lei ze kacheu lei. Chige penai rei bambe ge, heneu ne penai chu wang lu ze, chi rei bam ge heneu ne wang lu ze, chipau hera tingrangpui kacheupui taige heneu wang lu ze, aipau nangnai rei bambe ge, Tingwangpeu nangnai su ’ngkau tew lei rang lau. ’Ngkau tew su zai ’ngkau tei su lau ze rang dia lau, acheu ze kaneu se lei. Acheu ze nei bei dege, chi hera tingrangpui kacheupui zene, Tingwangpeu ne rang dia pa na apau nangnai apau pela leine rei bam luage, apau merie rei bam luage, dei nei neibe, tei nei neibe, dei dau kam tew dau kam lei kane, ’nggang keli ra sia ne, dei du dei su, tew du tew su lau ze kacheu lei, kacheu lei. Aipau sui ge de penui kakebuakbe de, aipau Eden kerie penai rei bamme ge, Tingwangpeu ’ngkau tew lei rang lau ze, heneu ne wang dui dege, pela leine tew dau kam, dei dau kam lei kane, ’nggang keli ra si, chipau ra si ze, rabai ra si lei ze, rabai ra si, chipau ra si, dei du dei su, tew du tew su lau. Nangnai dei di ze, di na na, nangnai siabe du, ibe du siu lei ze, acheu rang lei ze, acheu rang lei, seu lei hangsam ne. Apau sui ge suina lam bambe ziegene i rang sie lei. Hebi ge heneu ne, nangnai aide dei di na ningching u, tew di na pa gum ne nangnai du sang u, ningchu ningching du mâ leine si mak du si kam du lei ze, acheu hedui bei ze. Tew du lau, tew dezaine, nangnai si kam du lei bei ze, hedui bei ze penai tew lei, sine tew ze ge, mipui nung tewkeu du, zai mipeu mi wang dai dege, mipeu mi gau, aide tew lau ni ze, pei dai bei, mipeu nung tew kai dai gene, tewkeu tew mak gene Tingwang ne hai, nai kau ta tew bei i langbe tew ma lau bei dege, tewkeu ’nzuakeu tew mak gene acheu bei dege, pe ku ge pie di ze, aige bamme ze, ’mpeu mi dage aige pe but bamme ze, chize rabai ra si lei ze, hangsam ne seu lei. Kane hangsam ne rang dega, aide Christianme gu nai teguak kai bei dege, anui da du ning kateguakbe bam de lei. Anui ne saseube lam bia da, apau du anui du saseu lei kane singbe da, anui ne numaibe da, ’nggang keli ra si ze, dei du dei su, tew du tew su kaseube na, ’nggang keli ra si seube da, hangleu gu pum ge bamme lau lei ze anui â ne saseu lei. Kaseu lei. Hangleu pum ge bamme de lau lei be saseube za, chi hera tingrangpui kaseupui ze, pa heleu mi mâ ke pe pum tew ’nsiabe ne lau lei, chiziegene hera siang lau lei ze aseu sa lei. Aipau sui ge ze, nangnai dei du dei su, tew du tew su lau ze rang lei ze, heneu suage seu bei dege, he, nangnai side, deu zie da, nangnai ngua lung ai ne, nangnai ngua ze dezaine, nangnai na lungkeube ze, pa sona ningching, pa sona peranchi, zai si makbe si, ngau makbe ngau, tew kam a bang ziegene, hingbe ziegene, nangnai sipau de dei su lau, tew su lau, ze aseu rang kau de lei. Nangnai ngua zebe lau, ngua zebe zaine, nangnai na a gumme lungkeu lei ze, aseu hedui bei lei ze, seu lei. Heu dege, chi semai napeu kaseupeu de wang dege chi hera tingrangpui zene, ai mipeu gau, anai ngua ze lau, ngua ze dezaine anai na pa sona ningching, pa sona peranchi ze lungkeu lei ze kaseu lei, aseu bei dege penai sine ngua ze lei kaseu lei. He ngua zebe ze, nu rangbe ze, hera tingrangpui ze, pa heleu tingsang mak ge ngua ze bei ne lau lei, chiziegene pe su siang a lau lei. Dei makbe dei su, tew makbe tew su, kaseube sui da, ’nggang keli ra si kaseube ze, aipau, mipui nung, mipeu nung dage bambe, ’nggang keli ra si, sipau peu de dei su lau, sipau peu de tei su lau ze kaseu lau lei ze dambe ne dam lei. Kena lam teguak bi hat, seu ze penui du dam di lei. Hebi ge, haimena ne ’ngking lu de, aipau seu ra num tew lei be nangnui de ning pi ni lau. Aseu bei dega, penai ze ngua ze ni se lei. Ngua ze dega, Tingwangpeu ne, hei, nangnai ’ngkau tâtewbe dei su laube dei, tew su laube, tew su laube tew lau, ze. Aseu ze Tingwangpeu penai za kangiam se lei. Mipui nung â ne pibe, heipat chu laube, heipatbe kau. Chipau mai ne, mipui nung â ne pibe ze, heipat chu lau, dei chu laube, deibe kau. Mipui nung, nang kau tâtewbe ze, mipui nung, mipeumi nang kau tâtewbe ze, mipui nung kangge nang ’ngkeu lau. Mipui nung â ne keyi kesia si makbe kau lei. Nang mipui nung dage reimi lau, ze Tingwangpeu ne chipau mai semai napeu kacheupeu de rang se lei. Aige mipui nung dage de, hei mipui nung, nang keyi kesia si makbe kau. Namai gene seu ze, nang dagene, pe keu ’nsangne, hezai lua lau, ze mipui nung dage chipau mai ne chiang ai bei se lei. Zai nang hena lungbe mai zene ne, a pui heu ze, hereu ze hena lung lau, ze chipau mai ne chiang ai se lei. Kacheube ne, pe keu ’nsangne nang chu hezai lung, hezai pei lua ze lung lau, kacheube zane, pei mipui nung dage penui mu gene hezai lua lau. Zai penui na lung mai zene, penui dagene peize petatpat ze lung lau. Kau tâtew lau na, lang makbe tewbe ziegene, peize mipui nung ne pibe heibe ziegene, acheu ze Hera ne chipau mai ne chiang ai bei se lei. Zai mipui, mipeumi dage de, hei mipeumi, nang nâu tew lu, kelak tew lu saine, mipui nung ne, miram kipeu dage, miram kipeu dage, ’nsie ’nrai dizai na, nang chi, nang nâu da nang lu dai ma ra lei, ze chipau mai ne rang ai de kese lei. Heubeibe ziegene, ’nda kesingma chipau gu tak tew ze teikeu ze, mipui nung ne kelak tew ze bam lungki ge, mirampeu dage ’nsie ’nrai di na, penui nâu ze lu dai mak se lei. Chipau mai ne rang ai de kabe sam ze. Heu lu ze, hei mipeumi, nang â ne mipui nung kangge bam su lau. Zai mipuimi gu hema tewwangbe zai mipui nung ne hegut tewwangbe za nang â ne tew su lau, ze chipau mai ne rang ai se lei. Kacheube za, mipuimi ne hemei pungwang mei, zai mipuimi ne mâ pungwang mei, kacheube ne mipeumi â tew su lau, ze ’nda kesingma chi ramme tew mak ze, acheu wang se lei. ’Nda pe pî bang ne rang ai de kaibe gu ze, aipau pela leine mâ wang kau lei. Zai i ’nda ngka a kat i mâ rang aibe ge, Hera sam rang aibe ge, i si lei kane i damme ge dam teguak kai nibe. Namai i damme ge, kedei peireige hepai pepum ze peping pe ze ra ze lung a mei nune, pe sie dang ai zai peping tew dai ra lau kacheube ge, tinghakpui ne he pe ze ra rik ne iu, pe ze ra rik mak tina, pepum lui pei, pe sie dang kam de. Kat ka tew de, acheube de kenia niampui ne, he pe sie dang ai, he peping tew ai, acheu ra lei kacheu sui dambe nai. Ui, tingmuî tew ai, tingba tew ai kacheu gu sui i dambe sui ge, tinghakpui ne, acheu ra i leibe, he nang rangme pethâu ma lei, haine wang ’ntik tik, tat ’ntik tik, ’ntik teret tat kai bei lei kacheube rasam sui, zai kenia niampui da kemiu, kemiu kechei ai bei la rasam sui ge ze. Chipau rasam sui benai ’ndang ka i rangkeu dibe rasam sui i kecheîne, nangnui ning teguak tibe, zai i du sa teguak tibe sui i rang lei. Henampui nai hekuaipui rasam ge i damkeu dibe. Hekuaipui gu metiam hezuapeu name ne teitat ti ze, kungu nai ne lupat kadaibe luge, i sige, pekuâ tew mak zai, ’ntik tik teret tat kai dibe, chize tinghakpui dage i rang mau ni de lei. Chipau sui ze hangkat rang dai, hangkat rang daibe ziene i rang sie gu lei. Chipau hekuaipui gu metiam ze kuai tat tibe ziegene, chize kungu nai ne lupat dai ze, pau ’nchei mi pi ’nchei leibe a sa ne meu meu kacheube chige, pekuâ ze, kuakin ri, kuakin ri, kuakin ne hang na lei kuakin ze, a meu kai lu, Aipau suanreibe ze kane mi kai deu rei ze, acheu mi dai mi ha de. Heu teitat ti dege, kim siak siak te, acheu teitat ti dege. Apau ta lei, apau ta lei ze, mai ka ngkai i dam mai di ba, hezua, mâ tinghakpui da ntik tere tat kai ta lei ze lei. Kane i dam mai dibe, apau ta lei, apau ta lei ze, hezuapau, hezuapeu, pekiapeu tingka, kuakua ge, aibe ta se lei ze i, acheu mak bei ta lei. Ne chiziegene, kuakua ge, aibe ta se lei ze kacheu lei. Zai namai â, kedeipeirei ge lungwang lungwang ze, ziemmena lungwangbe i namai â i damkeu da, ziemmena lungwang lu sangge, episode pakechum gene, daigum taktew pesin perin, acheu ze lungkeu kadai mi seube anui ngking wang da tew ke lei. Namai gu â ngking teguak tuak leu mi si mak ga, leu le nangnui ne ngking nzei a tew lu lau.